Sombong amat orang. Sombong. Biasa Bang Mali kalau orang kaya begitu. Gitu. Tadi kau juga berani sama gua, jangan sekarang. Sok tahu emang. Man, beda. Nih, ini kerjaan saya, Bang Mali. Udah jangan diantepin. Iya. Gue yang tanggung jawab. Itu setitin, bangkitin tuh. Ya makanya ini soal CCTV bagaimana? Gua kan jadi bingung mana urusannya. Gua mau beresin dia, tapi ini kenyataan ini lu yang ngurusin lagi sepeda. Beres. Kurang sampean tuh. Gua kira tanggung jawab gua, cuma marah apa sama gua? Ya, orang kaya begitu mah emang omong doangan yang gede. Gua bukan ngomong sombong, gua kira macam-macam mau gua dimarahin tangannya. Ya, ini mah Kalau misalnya gua kira. Maksud gua nih Pak Bokir, sepedanya lu beresin dulu. Maksud saya begitu, Bang Mali. Baru tenang Pak Bokir, saya atur Pak Bokir. Ntar setelannya tahu beres. Tahu lempeng dia punya ban. Itu dia lontotnya dari mana ya? Lu jadi hansip apa mau gue bayarin?